Thaina mamangaida ningthau amakak palami. Mahaki machanupa tarit khak lei. Makhoi khudingmaksi machak matau loinamak phajai chung phiral chai thauna phai. Mapa ningthaunasu makoibu chap manana nungsi. Rajkumar sing asi phijet leitengsu chap manai. Makhoigi kharsu chap manana pibi. Makhoina mapung marai pharakpa matamda makhoibu mapa ningthauna tongan tongan ba konungumba lepham taret khak sabiraga tongan tongana lehelli. Rajkumar Singdu mayum makai panbe arakpa matamda mapa ningthauna du tharaga akoibada amadi thangnaba lebak singda amau oiba yaba nupi thialami. Dut singduna koithi thirami adubu dut singduna koithi thirabasu Rajkumar taretugi matik chaba kaina singdi amata phanglamde. Aduna dut singdu konungda amuk halaktuna ningthauda phangdre haina tammi. Maduda ningthaudu yamna nungairamde. Ningthaugi nungaitabduda Mukhya Mantrina wakhal munna khalaga ningthauda harai. Iningthau nungaitaba tobiganu. Rajkumar taret ki matik chaba kaina taret phangba ngamdaba yai. Adubu asumna leibadi yadabanina upay amadi torsi. Asumna Mukhya Mantrina mana khalibu wakhaldu phongduklammi. Mukhya Mantri gi wafamdu Rajkumar Singnasu yare. Aduna Rajkumar Singadu yamna wangba awangba lanbel amada pulap kakhathalle. Aduga Rajkumar Singdu mana pamjaba maikai romda ten kaphalli. Kapthokkiba tenjai singduna taruriba yumdugi leisabidu luhongduna LOUBA haibasi Rajkumar Sing adunasu yare. Rajkumar tarukki tenjaidi nungai yaifaba ina kaira khunba yumda tenjaidu tarure. Adubu Rajkumar atonba adugi tenjaidudi lamdu lana paikiduna arapa mafamda paikre. Manai masal thaduna tenjaidu thihalluba matamda yong nupi amana phamlaga leramba khongnang pambi amada tenjaidu yunglaga lerammi. Ningthauna machanupa atonbagi maraibaksi onthokna thikrida haina khalli. Aduna yamna thuna phamnaiba sing tanaraga machanupa atonbadu amukka hanna ten kafallaga amuk yenglasi haina hainarami. Adubu hairibo wafamdu Rajkumar atonba adunadi yaramde. Maduda mayamdu pungak hekna i. Rajkumar atonbaduna harai. Aigi iyamba tarukna masak matau phajarabi afaba kaina sing phangbadu makhoigi maraibakni. Adubu aina haidokiba wadudi aina kahenba pamde. Ai yong asibu luhongduna LOUBA yaro haibasi ai khangi. Ai kanamatabu luhongduna lauraroi. Maraibak pharaba Rajkumar taruk adudi dhumdham tawduna luhongle. Lamdu harau tayamba jantra isai amadi machu machugi maingalna pungthan thalli. Mafam khuding harau tayambana thalli. Adubu Rajkumar atonba adudi tuminna lerammi. Mahakna mahaki yong aduda hiragi lik amakak mangak samda sibirammi. Yongdu mon LOUBA thariba phida aduda phamli. Makhoi animakki maithongda nungaitabagi mamidi tari. Rajkumarna yongduda hangi. He yong. Mayamna harau tayamba numisida naitom lebasi aigumna nahaksu nungaitaba phawbra. Aina nangbu mafamsida nungaina thamgani. Nangbu aram khawrangba pokpro. Asi haiduna Rajkumar duna angur yauba patradu yongdugi mamangda thammi. Aduga yongduda pijanaba hotnari. Asumna numit chuppa nungaita yongduda wari sharaga matam leli. Magi matausida auba misingna mabu apangbani hainai. Kanagumba kharana mahaksi wakhal yamna nungaitaba male haina hainai. Aduga kharana mahaksi kok chakle hainasu hainai. Matausida ningthauna nungaitaduna Mukhya Mantriga tanaraga machanupa atonbadu mirol taraknabagidamak nungai yaifaba imungi nupi amaga luhongnasi haina khanarami. Adubu machanupa nadi madu yaramde. Tha kaya hokre Rajkumar du magi yongduga yamna chanarakhi. Yongdu puraga haikol laikolda koina chatli. Nongmadi mapa ningthauna macha tarit pu kauraga asumna haraklammi. Ichasing nakhoi khudingmak nungai yaifana panbasida ipa pele. Mama mapagi nungai bahaibasidi macha mamogi nungai baduni. Aduna aina nakhoi khudingmakki yumda laklaga imausinga wari sanagani. Khudol pot kaya supigani. Masigi matungda machanupa ahalna mapabu magi konungda laktuna chak chananaba haijarammi. Matau asumna machil manaw ataidusu
mathang mathang mapadu kauraga chak chaminei. Mapana macha mamaubu kudolpot amadi bor kaya piki. Mamai thangdadi macha nupa atonbadugi pali taraduna mapa ningthauda magida lakpinaba haijirure. Amuksu Rajkumar atonbaduna khalli. Karamna ipapu masida kaugani. Phare nupidagidi yong asinabu hena ingtapa hele. Haina babu yari. Rajkumar du konungi nakalda hangat handa chatlaga amuk yongduda onsilaga hairei. Ay hojek kari tawgani. Oh nangna wa ngangba ngamlamnabati ko. Aigi iyambasingna makhoi gi mayum amadi makhoi gi nupisingbu ipaning thaudu utkre. Makhoina aibu soidanamak noknaragani. Yongdudi karimata haidana tominna adum matari. Matamduda yongduna chafu machet akaiba amakhak Rajkumar aduda pirai. Rajkumar duna madu yengluba matamda wahai khara iramki. Iramliba wahidudi masini. Rajkumar waruganu nangna aibu phangkhiba mafamdugi khongnang pambi adugi manakta chalu. Aduga khongnangdugi mathakta ahoba ama leramgani. Maduda masigi chafu machesi langsillu. Aduga paukong pirakpa ngayo. Madumak tauragi haina Rajkumar na khalle. Aduna panthaba taudana mafamduda chatkre. Aduga ahobaduda chafu machetu langsillaga ngaihak ngaiduna leire. Mitkup kharagi matungda asangba fizol setpi ningthijarabi lairembi amakhak ahobadudagi thorakki. Aduga Rajkumar du magi matung ilaknaba hairei. Mahakna lairembi makokna Rajkumar dubu unaba pamli haina tammi. Adudagidi Rajkumar duna khongnang pambidu kakhatlaga ahobaduda changkhre. Hek changkhibaga pumammi. Adubu thangnaba mitkupta yamna phajaraba mafam ama oina leiramle. Mafamdu sangsar ama oiramale. Uwa kayagi marakta luraba isingna isiel oina tapna tapna cheli. Isiel dugi phambakta hira mani mukta kayasu tari. Yenglu khudingmakta pungning huna ningthijai. Phajaraba drishyadu yengna leithorakpa matamda lairimbi ama lerammi. Aduga harei. Rajkumar nahakna lakpagi maram ai khangle. Pakhatkanu. Yumda hallo. Aduga hayeng ningthaubu oknanaba siam saro. Ningthau amadi loinaraklibasindu aigi inaisingna soidanamak yengsilagani. Rajkumar du konungda halakle. Mathangi numitta nongalaga Rajkumar du mitkap thorakpa matamda ngakpada loikre. Mahakna uribadu masana masabu thajadre. Mi tinphamka achaubaduda changlakpa matamda mi kayamarum thabak suraga leirami. Kharana leiteng semli, kharana athum ahau semli, nungsiba manamna kaadu thalli. Mayak neragadi minai amakhakna sensilaklaga ningthau amadi mahakki khongloisingdu yorokle haina tammi. Mayam punna asa athak toraba matungda mayamduna Rajkumar gi marup yongdu yengsi haina hainarakhi. Mayamduna khalli yongdu ngasidi jagoibu sahanbawo kariwo kumai oirani haina khalli. Rajkumar adunasu mayamna haribadu yadabu ngamlamde. Aduna yongdu thamliba ka adu tamna Rajkumar du changkhre. Matungda makhoi mayamna mabu soidanamak langnabiragani haina khalli. Adubu ikhang khanghaudana kaagi thongdu hangdoklaga yengluba matamda angakpa haibadu oiramle. Kaadugi mayai waida singasan amada masak matau phajarabi lairimbi gumbi amakhak phamlaga leiramle. Aduga Rajkumar bu uba matamda momon noklaga hairei. Rajkumar, aina yongdu thadokre. Ai nafamda aigi khudangsi sinaragi haina laklabani. Madu tabada Rajkumar du mittagi pi taduna kaptuna hairei. Karino nang toribase karigi aigi marup yongdu bu jalankiribano. Nangi phajaba nasaktuna aigi marup ki mamal oibe yaroi. Nupiduna ingna khummi. Aigi saksina natrabasu aina honajariba asi yenglaga aigi khudangse paibiro. Ngasigi ningthau lakpagi sin langnaba honabada ai wabana siloire. Rajkumar na aina nangonda sillango hakibasu leite. Aigi yongdu mangkhinaba sillu haibasu leite. Mabu aigi nakta amukta bubiro. Ai nangi minai oyo harabasu oijarake. Matamduda nupidu singasan adudagi kumtharaklaga yamna nungsina hairei. Nangi yongdu aini. Aina yonggi saong lauduna nangbu changingbani. Yengu
ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟꯗꯨ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯦꯇꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯌꯦꯡꯂꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯗꯨ ꯐꯪꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯣꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ